Maitei horyvéva, péva ha'e ñane ñe'ẽ'asãi Yvytu Pyahu, Ysapy FM 90.7 rupive, ogueromandu'áva ñanderehe Entidad Binacional Jasyretã. Yvytu pyahu ykére akóinte ojepytaso La Belleza de Leer Librería, Tornería Mecánica Verón, Lauri Multitienda, CPD Centro de Desarrollo Personal Julia Segovia oisãmbyhýva, ñande haiharakuéra Tadeo Zarratea, Lino Trinidad Sanabria, Lucino Rodríguez, Marcial Alcaraz, Modesto Escobar Aquino ha Wilfrido Acosta. Jajepy'amongeta porãramo, jajuhúta ñaína Paraguay retã ha'eha avei peteĩ purahéi hérava Guarania retã. Aguyjevete José Asunción Flores-pe, ako 1925-pe omoheñói reheraka'e ñandéve peteĩ purahéi oñemomba'eguasúva arapy tuichakue javeve. He'i ñandéve ñane retã rembiasakue, purahéi pypore, jeko ojesareko'ypyhaguéraka'e upe purahéi polka canción héravare Ma'erãpa reikuaase, Rogelio Recalde rembiapokuére. Ñahendumína upéicharamo ko ñane guarania sy, ñane guarania túva, Ma'erãpa reikuaase, ohendukátava ñandéve ko'ápe Los Cumbreños. Con profundo amor, esta canción guaraní te canta mi corazón que sueña ser panambí. Y a tu boca en flor llegar en vuelo gentil, libarle su miel de amor y así yo poder vivir. Tus ojos cuando me miran dicen te quiero, te añoite, pero tus labios responden siempre ma'erãpa reikuaase. Así vivo yo penando por ti soñando che mborayhu. Ese venturoso día que tú me brindes tu kunu'ũ. Con profundo amor, esta canción guaraní te canta mi corazón que sueña ser panambí. Y a tu boca en flor, llegar en vuelo gentil, libarle su miel de amor y así yo poder vivir. Tus ojos cuando me miran dicen te quiero, ndéve añoite. Pero tus labios responden siempre ma'erãpa reikuaase. Así vivo yo penando por ti soñando che mborayhu. ese venturoso día que tú me brindes tu kuluvú. Pero tus labios me esconden siempre ma'erãpa reikuaase. Ñamongaru, ñamboy'u, ñamohyakuãvurei ha ñamombareteve hag̃ua jahávo ñane rembikuaa arandu, Guarania rapykuere reheguána, ñahendúma rire ko polka canción jaitykuami hi'ári upe guarania hyapu guaraniava. José Asunción Flores ha'ete voi ápe oisãmbyhýta ñandéve iñirũnguérape, ikatu hag̃uáicha omyasãimi ñandapysa rokẽme ma'erãpa reikuaase, guaraniaháicha, guarania ramo. Upete guive Guarania purahéi, Guarania pumbasy, oñepyrũ oipykúi hapeteére ha og̃uahẽ cincovéva continente-re ha og̃uahẽhápente ojehecharamo, ojeguerohory, oñemochichĩ. Ñamomaiteimína upéicharamo Guarania ypykue peteĩva, hérava Arribeño Resay. Kóvango hína Rigoberto Fontao Meza ha José Asunción Flores rembiapokue iñasãimava péicha ñande reraitépe Vocal 2 rupive. Pena de amar fatal a una mujer infiel que miente un querer sin fe cruel y sufriendo por una mujer que nos mata el querer sin pensar. No prefiero a nadie querer, no tener corazón. Vivir sin otra ilusión así, vacío el corazón de amor, lleno de dolores no vivir. Yo prefiero vivir sin amar y mis penas al viento cantar y a solas con ellas llorar y saber mi dolor. Arribeño mi resapüpyku resariaipa.